Nangchapon nangkangthu Semson Lijang. Kijongkang elongri chibikang along nam. Si non ove do-an si do nangji non apor kachingri itum Karbi purkangthi. Oh, kardom Karbi Anglong Live kelang rat atum do-an. Pini nelitum Karbi Anglong Live pen non mat nelitum kedo abangke lake Deopani constituency mate ladak ke Jonghar Timung arong pu ta pu. Kalang lo di, Jonghar Timung arong. Pen ladak ke Deopani pen la highway pen penang an arlo nanglut nangji. Tovar, non ma tovar masapso muchotlo aphrang pen langdamlo pulote. Nelitum non apor abangke baji 7 lo jo. Non ajo apor. Non ajo apor sitame nelitum Karbi Anglong Live pen kevang athepi abang lalo. Ilitum movie kimi atum di kethek ason non ke aphi-ong lun lam temo ahin punon, jutang jubat ahin punon, kithip ketheng ahin punon, kiphir kethak ahin punon, lo charli ahin punon, aphrang pen langdamlo pute penang ke paphrang lapuson dolo. Pen non neli along nangkangni dun abangke, alangli sitame arta jumpik lang, alangli ke class 9 si non charli bom lang, alangli sitame penang an aningkan pen, bihek pen sitame alangli lun kelun ahin aning dokpik. Lapen ke non abangke alangli penang an recording sitame amena ketok pen chenglok, komat me jirpo jirpi atum pen kacherap pen alun sitame alanglitum kabonda lapuson dolo. YouTube along sitame penang an, social media along tame chethanglo asi jumi-u. Lasi nelitum dak an kevang athepi abangke lalo, chirung seroi nang di, ilitum man pen chipi seroi nang lapen kethek atum aphan ilitum ansose jakong horang chipidun nang, ansose ilitum tame rat athengno, rat a-platform along lunsepi anong nam kevanpi thekji aphansi nelitum sitame kabor-ilo, si non ajo sitame alangli hem vanglo, si an ajo sitame nelitum aphan lapu-an kiru kethai thek apot, akehai Son Timung di, Son Timung dak hem aripo lo, alangli aphan sitame akiru pi pajirlo pen ahem asor neli ni pen chenglo, kadokave nangtum ahemtun isi atum aphan ta choro parlo, nelitum aphan dak an nangtum nang kiru kethai thek apot. Lasi aphrangsi nangli ahin pen le, nangli men Karbi Anglong Live rat atum aphan chethannon, nangli men, nangli school kedun konat ma, lapen sarpi sarbura amen, lapen nanglitum korte bang ko-an ma, nangli nangchethannon ning. Aphrangsi, Karbi Anglong Live. Karbi Anglong Live kelang arat do-an aphan sita neli ahin pen kardom pajir-iklo, kardom. Lapen nanglitum aphan Karbi Anglong Live ke atum abitung atum aphan sitame choro-iklo, neliphan pu-an apor nangkepipon thekpo, chorolo, kardom. Neli men lake Sami Promika Timungpi, lapen nelipo amen lake Son Timung, lapen nelipei amen Phudang Tipi, lapen neli korte bang kethom, lapen pinso so inut bangphli. Okay. Amen son son. Neli bong, ne pen adun abangke Dibina Timungpi, lapen adunthu Sarbong Timung, lapen adunthu akebisi Maloni Timungpi. Lapen neli kacharli ke class 9 avelang, non charli bomlang class 9. School amen nangchethan un-ik tha? Bordiga English High School alongsi charlidun. English High School. Nangli ke lunsepi si man, keman ateng lo. Pulote ilitum Karbi Anglong Live kelang rat atum aphan nangli kelun cheng alunjir parju pon-ik tha. Jumesen ase. Neli kelun dam cheng ahut abangke jirni si lun dam. Komatlo nangkangthur pon ke? Nelipei pen nelipo. Oh, mane nangliphan lundun non pu la alanglitum si jakong orang tangka maha nangchepadukdun hai? Oh, kalang lo. Nelipei pen nelipo. Oh, mane nangli lundunver pu nangchinidetlo he. School hem ta nangli lundunver ma? School hem abangke neli mane lason lundunde pinlang, lason apor longdundedet titi. Te nangliphan lun thek pu sarpi sarbura atum kosonsi chinilo? Lun thek pu anke pupe sitame neli ning hangviklo mati di, amat ke latum abangke nangcherapdunlo pi ai. Oh. Tangte Karbi Anglong Live kelang rat atum aphan nangli ahin pen chumesen alunjir, nangli mena kabonda alunjir pen nangli po nangli pai di amena tangka pen nangkebor-i pidun. Di lamso kali, lun recording ta nangli si chechinilo. Ejir jir along suri nerkep, suri krekre si lason anta en en. Lapen lun studio along damlo pulote guitar ase arki anam belek, harmonium ase arki belek, tabla ase arki anam belek lapuson. Jongsi nangli computer pensi a-music pilapji pulote labang anam abang jumhek. Sitame studio along ke anam abang bat-olo, non aphrang pen langdamlo pulote. Lasi joike kali, tangte nangli parjupon ik nang. Neli kelun cheng alun nangparjuponpo. Alun kecharli lang masi chokchelaplo hedi. Na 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 re na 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 re na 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 na. Diphu Dongka Assam ima, mati Bokajan Assam ima. Diphu Dongka Assam ima, mati Bokajan Assam ima. Nidung nangchelo thati malom song. Hu, hu. Diphu Dokmoka Assam ima, mati Bokajan Assam ima. Diphu Dokmoka Assam ima, mati Bokajan Assam ima. Nidung nangchelo thati malom song. Diphu ta kalilo ni, Dokmoka ta kali nim. Munthi le munthi non di, anle nangchelo nephan. Labang ke neli kelun cheng, neli si chetoklo thek amatsi chokchelaplo hedi. Oh, kosonsi nangli lun ketok kecharli pon, konat ma lo nangthan he nang? 2021 lomlo neli lason bang kelun tang alun si ketok tokdun pe first ke la. Angku mukha langdunpo. Oh, lasonsi ke ketok tok ma. Oh, la pini te si nangphan nangketheklonglang, first ke lahai alun si tokponbom, bang kelun tang alun si tokponbomlo, anpar ke neli sitame, oh, lason ya si ke tok, ke charliponlo. Oh, ante nangli komat studio along lo lake lun damcheng? Probin Rongphar. Konat lo ke? Tarabasa. Tarabasa. Dak pon nangli hat Tarabasa ansi kedamlo? Oh, kalanglo. Tarabasa ta do ma studio? Oh, do. Oh, lake komat arong abang lo? Tok, kopi arong. Tarabasa Rongpi arong ma? Oh, Rongpi arong ke kali. Oh. La field adung mat ma? Field. Oh, cho-ikpo. Na, te hadak an si, hadak an laso studio along si nanglunnoi pu komatlo nangliphan nangtoi? Labang ke la pini lo, la pini nelitum lun rapet hedi, labang si ladak le guide pinang pu he amat to chok pulote ke ladak si guide pithu. Anak helo dak pen pipilo, pipilo dam he motorcycle pen? Lason bus pensi dunlo, neli po atum pensi damlo hedi anke la. Hem isi le kedam? Hem isi mane la neli po pensi kedam chenglo anke neli ke nahok kedamde pinlang mati di, anpar ke jok lun helo ti chinine pinlo. Anke ko-anlo, chethan nam te leroklo la. PGR, VGR hedi, oh, laso arni si dam chailo, nelitum abang ke de damlo, anpar ke hadak chinine pinlo he, laso arni ma lo kedam, anpar ke laso arni abang ke hem nangchele un-edetlo mane, kahelo ong hedi, anpar ke lason gari long un-edetlo, amat ke kahelo onglo, anpar ke dak mancha si sang ikkoklo. Oh, ma hem lo sang he? Teron hem si kesang. Chini ma? Oh, chinine sitame. Chinine pinsi sang koklo? Mane lason hedi, netum dhorom isivet hedi, ne punu si mane la mancha anlo pu amat ke, mancha an ke gari longledetlo mati amat ante pu anke a-number nangpisi anke lapu chingki chingki si anke hadak si kesang nanglo. Amat anke nangpa vangoi pule. Oh, oh. Lo lason nungve an chodam long ke? Chodam long. Nelitum aphan hedi, sang aduk pusitame lason Ok sitame an sitame nangchodam longlo, nangpilo. Oh, kaidam de hem di. Dak kesung ahut nangliphan nangtum aphan nangraplo ma? Oh, nangraplo. Amen enpon de noi? Amen abangke neli pu thekthe sitame ahem, ason akur abangke, ahem abangke Teron he. Oh, arong Teron. Amen ke chiniji bo? Chinine arong ta lason. Tangte ilitum Karbi Anglong Live kelang arat athengno nangli puthot nangli ako kelun damthu. Di kopi alun abang lo? Pini labangke Rustom Hanse si ketok labangke. Rustom Hanse aputhak masa bo nangthanpon ik tha, komat asangho iklo? Lapulo nelitum ta hedi la, nelitum lunver la Mukhim Lekthe la alangli pen lunlo, anparke alangtum rong isivet pe anke latum khei longri aphan pusi pu, latum lun mati di, anparke la, latum lunlo, anparke toklo, anparke Rusemson apot tok, latum penap son penap dik asot, lason recording dampo pulo, amat alun nangparju, amat ne bang nening dokdun khak ya lo hedi. O laso lun ke jumevek anlo, lun am nephan nanglunponvek tu pulo, amat ke nanglunponlo hedi. Te lang alanglitum ke konat arong asor iklo? Dokmoka. Ba nangli ke dak lapu nat anke ha Dokmoka, kosonsi chini detlo? Lason nelitum hedi, konat pen dong chechinine la, Mukhim Lekthe pen abangke hedi konat pensi number chelonglok ne mane star maker pen ma puta chinine, star maker konat pen ma pu ya lo. Amat star maker along nangli lundundun ma? Oh la, first kecheng holom abangke lundun. Oh, amatsi hadak pensi la number abang chelong ingdetlo ba. Tangte labangso alunjir nangparjupon ik tha. Nangjapon nangkangthu Rusemson Lijang, kejongkang ilongring chibikang anongnam. Nangjapon nangkangthu Rusemson Lijang, kejongkang ilongring chibikang anongnam. Si non ove do-an, si do nangji non apor, kachingri itum Karbi kurkangthim. Nangjapon nangkangthu Rusemson Lijang, kejongkang ilongri chibikang anongnam. Nangjapon nangkangthu Rusemson Lijang, kejongkang ilongri chibikang anongnam. Si non ove do-an, si do nangji non apor, kachingri itum Karbi kurkangthim. Oh, labangso alun lo. Komatlo toi ke? Rustom Hanse. Oh, amatsi nangli ning dokkhak amatsi lundunvekpo pu ya le. Oh, lason lo. Then labangso alunjir nangtum la YouTube along publish iklo? La release ik-etlo. Release ik. Non amat ke nangli lunjir ke publish tang an video album selam iklo ma? Video album abangke shooting telang. Shooting telang. In future lapuson kematha do iklo ma? Oho, avelang. Avelang. Mame lason nang approach lo ma? So lunjir nangnamdunlang pine pusitame alam klang iklo ma? Non matang ke klangklelang. Klangklelang. Ante nangli la-an ejir jirni publish det aphi nangliphan function pine rong berong thang, ningkan kimi ketalon ahut Saraswati Puja ason school hem sem program dodo, nangliphan nangchophai iklo ma? Avepinlang. Avelang. Kosonlo tangte nanglitum la, nangli lunjir nijir thom publish det aphi comments ke kosonlo, feedback abang, rat a-feedback, nangli se jumi-olo, ani pine puson nangkepu abang do iklo ma? Oh, lason abang comments abang asap o charjulonglo hela. Comments abang ke theklonglo. Oh. Jumesen. Nangli se, nangli chimatha ma, nangli se komat pensi kachinglit ma pu ke? Neli kachinglit abang ke chimatha ke chimatha te lapen, lapen sa chimatha te. Bang nangpu abang dolo ma? Oh, adhek atum abang ke Nitu Timungpi pu atum sitame nangpu abang do, anke lasonlo, la Nitu pen anchotlo. Ante nangli Karbipi lunsepi angbong pen nangli ning kangsam. Alangli alunjir karju pen nangli sitame ansose kelun pon kangtung di. Komat abangpi aphan lo amen en ponji? Lalo Nitu Timungpi. Ante sopinso angbong ke komat iklo? Sopinso pen abangke Binong Timung. Oh, la Jangpi Lovers. Nangli abang kereng theklong iklo ma? Oh, theklongle pin lang. Chingki long iklo ma? Oh, chingki longle lang, la chingki longle pin lang. By telephone ke? Oh. Solo alengpo arje mesen ma? Oh, mesenji bo, mesen bo. Mesenji bo. Kosonlo alangli alun kelun kosonlo, mane neliphan nangrung-o jan ma? Lason ja. Oh. Ante Binong pen akaprek ma lo do iklang? Sonjit Ronghang. Sonjit Ronghang ta ning dok. Ante nangli lamarjan pen so-arlo angbong ma aphan lo ning dok ke? Malin Tissopi. Malin Tissopi aphan koson pensi nangli ning doklo? Acting ahin, ke mane real acting kechiru ahin puno, tragedy di, tragedy ahin puno, action puno di, pen dialogue mokha ke deliver di, kopi ahin si nangli alangliphan kelang pen nangli ning kangsam? Alangliphan abangke lason shooting thekvek anparke neli ning dokvek anlo mati di, anparke la lam kaningje lahai lo. Abang kereng chetong iklong ma? Oh, chetong longle lang. Nahok theklongle lang ma? Theklongle lang. Oh. Alangli ke arta jumpik lang, nonsi class 9 anvet lang mati di, masi alangli ke hem pen dam baro he. Nahok le damji pusitame sarbura hai pensi damdam di. Si. Anke actor angbong ke sopinso? Joyram Bey. Oh, lake koson pensi nangli ning doklo, mane alangli acting kosonlo mane? Oh, lason lo, arje bolon ta dolo, anparke lason iliphan sitame lason acting, lason acting thekvek an pi hedi. Oh. Lason chelonvek. Ante komat a-production lo nangli ning kangsam kelangdun pen? Neli ning kangsamnei abangke Ser Production. Ser Production. Ser Production kopi aphansi nangli ning kangsamlo? Ladak lason lamarjan sitame ajat sitame mesensen lo he kadokave sitame. Oh, lason. Oh. Komatsi kilit pon chini ma nangli? Ha? Ser Production along komat atumsi kilit pon chini ma? Oh, chinine. Chinine di. Ta lun kadokave mepikpik di. Ha. Te nangli ahin pen non hajong ka-release kopi alunjirlo? Non hajong Singkrengpi Aruve. Tangte ilitum Karbi Anglong Live kelang arat atum aphan parju pon iknang. Singkrengpi Aruve, nang kejang chimitmi, nang vangji po ansi, ne ra ne kapathon. Singkrengpi Aruve, nang kejang chimitmi, nang vangji po ansi, ne ra ne kapathon. Chuchi than alam chak, prai pri non pu dolang, nang nang kiju alam, simbon simsap nephan, pajirji pu alam, do thekthe non malom, dip dip si do ne sing along. Oh, lalo. Wah. Solo arju mesen ma kadokave? Arju mesen ma? Oh. Ahok lo. Arju mesen. Alangli ase angtong abangke isi a-unique do. Alangli lunver pulote alangli ase ansose arso pon me lang. Alangli ke nangli nane konane classic fail konane pen kecharli lason do-iklo ma? Avepin lang. Nangli ke mena si lunlo, bor-i pon bomlo. Oh. Oh, lalo, lasi non ta arta jumpik lang di. Sitame non arta jum non si class 9 pen lang. Sitame alangli thekpiklo pusi nelitum hok damji athema alangli kelun isi confidence do. Lapen ke kelun isi ate-ot di isi unique abang do ase di. Maturity ase ta do, ase angtong isi jumesen ason do. Te rongbe rongthak atum nangliphan nangchini ma lunsepi pu? Lason rongpe rongthak abang ke di, la nangta lun lunlo bo, nangta non ke lunsi pilo, lason nangpu atum do seta neli abang ke chethak do ne. Tet kali ho nangta angpu ta redil, lasonsi chipu to na. Tet kali ho. Non ne kalang kun pule pudun-ik non. Athema nelitum a-channel pen sitame nangli lunsi pi pu aman pensi nangli hem nangkehumrilo mati di. Tangte nangli labangso lunjir konat studio pen? Na non. Oh. Langhin. Oh, Langhin, Langhin ta do-iklo ma? Do-ik. Te Diphu ke, Diphu si keteboklo bo dak pen ke? Oh, Diphu si teboklo. Te pi apotsi ante hapon dam ingrong? Pine Diphu sitame la Christine Teron along bante dam he la, itip damlo, anparke first la Tarabasa damlo, anparke Christine along damlo, anparke non Langhin damthulo. Christine aphan chetong-iklo ma? Chetong longlo. Pilo nangliphan nangpu ke? Choro parpiklo alangli neliphan nangpudun hedi, nangsi jumivik an nangsi mane, lason sapha o lason, sweetness do. Lason do, apon ke, anparke nening charongvik an he alangphan sa. Te nelitum a-channel lang-ik ma nangli? Lang-ik. Oh. Kosonsi ante nelitum a-number nangli along do-ik khok? Arni bang than-ik na? Labang ke nelitum lun rapet hedi, lunsi pu la Mukhim Lekthe phe, lasi nangpi-ik mane, than-ikdetpo, nelitum la Rusemson Lijang apot ke la, lason KAT News along sitame pinangpo, ya si chemathalo hedi, amat ke chok pulo amat ti alangsi nephan number nangpilo, anparke aphi mathabom mathabom aphi abang ke release ta, release kangtunglo abang ke, release, pine lason kuplo, release phit ya along ke. Jingke, alangli alunjir sitame nelitum aphan ta office along nang-send ver titi, amatsi nelitum ta arjulonglo. Karjulong pen isi alangli arta kejum pen di kabor-i ilitum thekdun longlo, amatsi nelitum ta non ajo arni kangsam pensi nelitum rong pen vang-iklo Diphu an, Diphu pensi lapu an nangpale-iklo, amatsi anke arong ta chinine nelitum by telephone pensi karju karjulo, anke arong ta helopik an, nangli la main highway pen ta penang an arlo an nanglut nangjilang. Lapen nanglitum la Jonghar Timung arong lo di, te la Jonghar Timung arong aputhak mo sabo nangthandun-ik tha. Kopi pilo dak ke kachethangnei lapen ladak pen doctor, engineer, mate voreng anghoi thedung thedung kelong abangphu dolo ma, mate lo charli thekser abangphu atum dolo ma? Labang ke mane isi pen chethan damlo pute mane avepin lang. Batus ta hedi. Lason doctor pusitame avepin lang. Lason sakuri. Koson lo nangtum kereng ke ante arong isi ke? Lason kheti lahai choklem. Inglong arit pine do ma? Adhek atum abang kedo kedo he. La hidi lason kheti lahai lo. Te nanglitum lake army hini do ma? Oho, ave. Hidi lason abang ke. Oh. Sitame la Jonghar puke kopi aphansi nangtum kipu dam-iklo? Labang ke koson ni labang ke neli chinine. Oh. Ante nanglitum arong ke ante la kejun alang mesen, kejun alang pen chenglok, ring well, tube well punon lapen PM ahem mokha di, keron ahem mokha long-ik lap ma? Mate longle dolang ma? Rong kachingthur ke koson non sorkar pen nangtum ason ason scheme long-iklo ma, chethekdam longlo ma? Kelongle dolang. Te nanglitum arong komat MLA arleng ethe, EM atum di, MLA atum nanghumri-iklo ma? Avelang. Avepin lang. Non pu ta avelang? Avelang. Hako pen ta avelang? Oh, Momin MLA. Maing lo mali. Oh, ante ilitum penang an alam chethanlo. Apart from nang lo kecharli di, lo kecharli pen chenglo, hobbies ke kopi pilo, hem kedo ahut kopi pilo keklem ingtung, nang kephir kethak ta nangli ning dong dok ma? Neli ning kehang abang ke lunsepi, anparke lason actress ta neli ning hangse, lapen lason YouTuber, lason. Oh. Te nangli YouTube channel do-iklo ma? Oho, avelang, mane neli ning kematha abang ke di, lun abang ke arta avi sitame lun longpo, la non pen pangchengdunpo lapen lason YouTuber sitame mo kethe an thekser ansi selampo avi asi neli ning ta. Oh. Non pensi selam mon bom nangpo laso phishing ke nangli la video content mokha rim bom nangli jongsi YouTube jongsi channel ingpuji pute, lun lamdet de nangli rong atomo sitame nangli dak thap pon melo, rong kachingthur pipi ma pen rong angbong ma si kethek kere ma hatum pen sitame di paklang pon melo. Kopima isi a-content mesen ason nangli non pen nangli klem mon bom pute nangli channel ta grow pon bompo, subscriber ta ong bom bompo di. Lasi nelitum sitame nangpudunji abang nangli non pen sitame bor-i pon lam di. Ante nanglitum school alam nangthan-ik tha, school ko mane la Bordeka puke kopi aphansi pudam-iklo? School. English school bola? Oh, English school. Principal ma iklo? Sir Charles. Oh. Ante nangli favorite subject pilo nangli school along di kecharli ahin kopi subject abang lo nangli ning kehang nai? English. English. Oh, English abang. Ning mathematics pi ning ke? Lahai abang ke, mane lahai ta ning hanglo he sitame asap o English abang. Te non ke nangli, non ningkan isi aphi te nangli ke SSLC examination na nanglepo matric di, matric ta, matric pulote anuttin ta preparation akenangsot. Pulote nangli kecharli ahin abang kosonlo nangli weak hoi ya tu te theklong ma? Kosonlo de matric pass ji bo? Oh, chininedetlo non abang ke di. Ta kecharli ahin pine kadure do ma, pine maths, science, pine weak hoi ason? Oh, maths abang asap o. Tuition pine enlo ma? Oh, itip enlo la first la exam nanglepo pu doktok ahut hedi la itip enlo. Tuition abang akenangsot di athema nangli already pini penang asingkan an abang 9 lo, 9 pute mo ningke nangli 10 po. 9 ke nangli laso aningkan ke kijutlo ma di, December lo. Pulote January pen lote nangli kaprek lo po nge class 10 nangli lipo. Te class 10 pute nge matric abang in college ke nalo dun kang? College abang hedi la college abang ke ladak tebok het adim si dunpo pu ya lo he. Oh, oh. Ante school hem kosonlo? Thangka siksa kave bo. Mami pinso osomar atum mami sithi pine ason wrong number nanghang, pine number nanghang ason dolo. Avela. Lahai alam ta chethan pon nangkoklo, chepare seroi di. Athema non si alangli ke class 9 melang pulote school life along ta ason amung dopik sitame laso angbong pen sitame ilitum si bor-i pon nangpo di. Athema non akai ke nangli kethek ason do pu sitame kecharli abang akenangsot thepik nangli matric an abang ke pass vek nangji, college dun nangji lapen un pulote lake master sitame en nangpo di, sitame un an ke di lo kecharli abang, lo kecharli abang ke mena ajakong di, mena aphan nangli. Lasi penang an alam ilitum chingki chethanlo, te sabra abang pitong klembom ne kesa abang? Lapulo la kheti lahai lo. Oh. Ante la school along fees pine tuition pine ke lahai pen la sop ta? Oh, sop ta la. Oh. Ante mo kevangji lang apor ahut nangli jongsi kecharli thekser pulote kopilo keman kangtung nangliphan rong angbong di, Promika vanglo jo, vanglo pulote alang kopilo nangliphan nangpahok ingtung. Mane nangli lunsepi, lunsepi man-etlo pule nangli chematha. Sitame doctor punon, engineer punon, mate teacher. Mane kopilo monit nangli keman kangtung di? Teacher. Teacher si man ingtung. Oh. Epei epo atum aphan ta ili chinghon thek nangji di. Pen iphan pen akleng atum aphan ta ili respect pi thek nangji di. Rong aman ta ilitum non ove kimi a generation ke di, pu linglang ason ho di. Oh, la cheju voi ta menmen klothup tahai. Lasi laso angbong pen kachiri pon kenangsot, ake-so arlo atum pute non akai ke kecharli kachiri pon kenangsot di. Pulote nangli teacher ke mo non aphi nangli manpo arnisi di, nangliphan sitame arnam ahirjume padolo. Lasi kijutsi nangli Karbi Anglong Live kelang rat atum aphan nangli ahin pen kopine lun dothulang ma, nangli ketok pon kabonda ponji mate non kachesik pon bom alun jir dolang ma? Dolang. Kotang ke nangli Karbi Anglong Live kelang rat atum ponji pon. Adam asar jingtui jingni humri pini lanang. Riro akanghon puan kethe, bonta kanghon Oh, lalo. Oh, te lahai alun ke nangli mena tong hala a lyrics a tune di ate-ot nangli mena ma? Oh, labang ke neli mena iklo. Kosonlo la ate-ot kosonsi nangli kapinchong chonglo, kopi an kecho tong kemathatha ma, mate nangli cycle vek bom school kedam tong kemathatha? Oh, lason kam klem. Hem kam klemvoi ho. Oh, lason hem kam klemvoi nahok dam sitame lason lun ponbom, lun ponbom pon ke. Oh. Chevangdet titilo. Chevangdet titilo di. Oh, te labangso alunjir nangli studio along guide pidamlo ma? Oh, pipelang mane nonsi pilang pe he. Oh. Te ilitum penang an alam apor alam ta do, nelitum ta Diphu rongsopi si chedamji apot. Kejutsi nangli Karbi Anglong Live kelang arat atum aphan nangli ahin pen pilo message pi ingtung di. Nangliphan ta ahirjume anuttin Karbi Anglong arat ahirjume akenangsot di. Lasi nangli ahin pen pilo puji ilitum Karbi Anglong arat aphan? Lalo, neli kaike sitame neliphan nang support lapen kadokave sitame neli lun, neli thekthe an sitame nanglitum le nangpakeng ponnoi pi asi neli. Mesen lo. Oh, ahong lo choro parlo. Tangte ilitum Karbi Anglong Live kelang arat aphan ilitum chepadi pon iknang tangte kardom chipi iknang. Oh, lapu neli along ke Promika Sarbura pen asarpi hai lo. Alanglitum ke simple lo jo, rong rup koson ma di. Te alanglitum ke sok chutuki, inglong arit chutuki chot pensi alanglitum hem rit ta cheparjaplo. Osomar sitame alanglitum chepathe chepadinglo. Non Promika sitame non lunsepi nangmanlo di, alanglitum chepaduk ajoinelo. Lasi non nangli serjang di pini Promika arta kejum pen sitame alangli asi ta si angtong na jume-o lapen alangli sitame lunsepi kemanji aphan pen ladak arong rup aphan nongme kevanji aphan di alangli sitame nanglitum ahemtun aphan aman peng kevanpiji aphan alangli bor-ibomlo. Pini alangli kelun ajoine si nelitum Karbi Anglong Live pen sitame non ajo apor sitame nanglitum ahemtun an nanghumrilo. Lasi nangli ahin pen nangli sopi apharman pilo ningjeji? Chok ningje, oh, neli, choklo. Sir, nanglitum la-an helo pen pachethang pen nungve apor dak neli hem album Promika Timungpi alun pen alam. Nanglitum dak nangpale apot choro parlo sir atum. Lasi neli laso ta aphrang bihek ko pen la lun athu aning nangve. Lo, kacharli. Ta kacharli anon ta class 9 avelang. Ni lun le bisi te la charli thekthedetpo pu ta isan. Phong e than un lo he. Ta methang abang ning lun charli, charli ta charli. Pu alam asi neli ta ketiok sakuri ta li than kali ta keri dun bor-i pensi palun unbom lo aning hang ateng men mang. Nangli si studio along anta ponpon di? Kalang lo, inutvet kedam thekthelang pu amatsi along tin dun nangkoklo, ja dun nangkok. Lalo, choro nangji di. Alangli apo pulote lason nangpo di. Osomar atum aphan ke api apo jongsi thurdun ham, jakong horang pen chenglok bidi suri pen dove ta cheherek dun pen jongsi bor-i dunlo pote osomar atum ke kavedet kethekthedet osomar atum sitame amena pen kabor-i si dopo pen alangtum ta chingthurpo. Lasi nangliphan ke nelitum salute lo. Nangli apuli hai, nangli la-an ke bor-i pidun thek apot. Puke sarpi hai. Kosonlo ante nangli sopi alam aputhak? Pulo ba aning hanglo, lasi nelitum ta avedet sitame lapu ram rong pusitame pusi pidunbomsi pu lundambom padambomlo. Oh. Ba aning hang pulo pon ke chedondun nangkoklo nelitum ta. Oh. La-an avelo. Kosonlo nang, ini ke karju pen kosonlo nangli sopi asi karju pen di? Jumesen ma koson? Jumesenlo. La-an avelo. Bang simple jo, bang sopi ke lun lunlo pulo. Oh, pilo pu-ikji ke? Studio along anta ba si jumesen. Bang arta kave pen ke pu alam lo he, lasi palun ta pacharli tame pu alam lo. La non thu la Langhin along, non aphisi kepalun damlo, arta la Salmon Kro atum anta noelo, la Hewali Kropi atum anta dolo, la Salmon Kro ta ba si jumepik. Oh, so si nangpalun utha pulo. Oh. Ta khoro akam, so dak abang ke la sok kerot pini. apor lang po jo, masi tangka ta ri apor avelang, lasi sodao abang ke padun dam ni dan ingtonkoklo jo, ingtonkoklo. Lalo. Ahok lo, nasa. An sar atum aphan si lasi an sose bor-i pontha pusi. Ini an choningridunlo. Ahok lo, ilitum chirung seroi lonang, ilitum aserjang lo. Si arta kejum pen alangli sitame kelun aning hangpik ajoine si pen ladak Rongbe Rongthak pen ke lapuson lunsepi, lunsepo anong nam kedo lapuson avepin nang di. Lasi ladak Jonghar Timung arong di nanglitum phusar phusar di langdamlo pulote sitame alanglitum atirim teram pen jongsi di nanglitum arnam di kadu atur adak pen jongsi Promika ta dak ahavar aphan nongme evan pithek pulote ansose mepar alam lo di pen alangli nelitum Karbi Anglong Live pen sitame nanglitum aphan akiru pipajirlo, nanglitum Timung hem hemtun nokhum do-an ansose phumen phulok achethe pading lonang, nanglitum bari bithung ansose pangcho lonang, soksang rantik ansose pangcho lonang. Lapen Promika aphan sitame alangli sitame Akangsha Enghipi atum ason, Nitu Timungpi atum ason, ansose angsong kangtui an Indian Idol along punon, kaprek kaprek a-platform along punon, Saregama along punon, lapen ladak Karbi Anglong sitame penang competition non ke dolo, lahai along sitame ansose angsong kangtui paledun thekji aphansi nelitum sitame arnam ahirjume pajirponlo. Tangte ilitum Karbi Anglong Live kelang arat atum aphan kardom chipira, labangso ajai me ingtonpon ikok nang. Kardom.